kemelhou sü Chakhesangmia shie mu puoe khunhie puo puo prei ze cü mhachü tuo ru, themia mecü di uko pete vo khriwate shie. Süsie tsa themia siaketa khrümüko kepekro di vor mia zuko pete thukrelietaya shie. Kemelhou prei süko merarü di kesiedzi tuoya idi u krü pu tuoya. Kemelhou preimia uko sü zha mu cha süsie uko chüko merie di uko nguyakecü puya. Thedze sisakecü kemelhou preimia sü cha nu zorei u mhodzü tsate tuoya mu sidi kerüchü bu tuoyakecü rei puya. Terhuo hako u teikhie gei mi tu tuoya. Ratsa nunu ngushüya, tsiu va puo nunu u mhodzü ki par di tu tsaza ziepuo rei shüya. 2020 cie 18 May zhü, rüve phe vo zhü ru, chala nu gari nuo suota. Süla a rübei tuo zo se minute 30 chatuo tuo vota. Thechü za si mote derei hazhü mitu hau vo kepetse ra nu tutuo di ngushü tse, gari light zo idi le tha ru, va puo nunu a mhodzü nunu tu ziepuo tsaza parta. A va pethowa. Chakhrie a rei sie mepfü kero rüshü tse mitu ngusa mota. Süsie phone chüpie a zeko tsüshü tse telhe mo di gariu chülie di vor a pfülie di tata.